cái lái xe để bor mà gan in con lông bung khai buba cái pin Vikram Kishore Manik ko asai kha tini ne salono salchi ba ni seka kusugo kari kelakha jini tipra haste ni bukham bini ani gurei bini khapa hamza ko joto dothano hine rijini sakha senam kelakha tipra constitution teibo senam ka panchayat raj akoro röngnok borom riwei chiniwei kelakha teibo phuarla bagai bidda bodon tangkha mong selai jagai thangka abo MBB röngnok rok ongkha Jesus hawa bini bagai sabaya hai sengsar pirjagai komonei tongo tabogo bini bahai asuk bai thabia asuk bai paya